Guto Dafydd dwi'n byw ym Mhwllheli ac yn dod yn wreiddiol o Drefor. Yn ddiddordebau fi ydy edrach ar ôl y plant, rhedeg a bita. Dwi'n sgwennu ers o'n i yn rhyw 14-15 oed, ond dyma'r tro cyntaf i fi sgwennu ar gyfer dysgwyr. Felly gobeithio newch chi fwynhau'r stori yma. Ffenest. Roedd amser yn mynd yn araf i Alun. Fel arfer, roedd hynny'n beth da. Dyna pam roedd o mor dda am chwarae pêl-droed. Roedd Alun yn gyflym iawn. Roedd o'n gallu derbyn pêl anodd o'r awyr, troi a mynd rhwng dau chwaraewr o'r tîm arall. Roedd o'n gallu cicio'r bêl mor dda, roedd gan y golwr ddim syniad ble i edrych. Efallai i fod o'n edrach fel chwaraewr cyflym, ond roedd popeth yn teimlo'n araf iddo. Roedd o'n gallu gweld cwrs y bêl a rhedeg yn gyflymach na'r hogiau eraill. Roedd o'n gallu darllen y gêm yn dda, ac yn gallu symud yn gyflym i osgoi tacls. Dros y misoedd dwytha, roedd y fendith wedi troi'n belltith. Wythnos ar ôl wythnos heb ysgol, heb y daith yn llawn chwerthin ar y bus, heb gerdded drwy'r coridorau o wers i wers, heb gicio pêl amser cinio. Ac achos i fod o ym mlwyddyn 10, roedd o wedi cael llawer o waith i wneud adraf, ond dim ond awr neu ddwy roedd hynny'n gymryd. Erbyn hyn, roedd yr amser yn teimlo'n hirach nag erioed. Roedd Alun wedi edrych ymlaen yn fawr at yr haf. Roedd ei ffrindiau'n wedi cael swyddi diflas mewn siopa a chaffis, ond roedd o wedi cael swydd berffaith, helpu mewn gwersi pêl-droed i blant. Wythnos ar ôl wythnos o marfer i sgiliau efo plant bach oedd yn hoffi pêl-droed a'r penwythnosau'n rhydd am haul a hwyl. Ond oedd pethau ddim wedi digwydd fel hynny, wrth gwrs. Roedd ei fam a'i dad yn gweithio o fore tan nos yn swyddfa'r atig, ac roedd ei chwaer 6 blynedd yn hŷn na fo, ac wedi symud allan. Roedd Alun ar ei ben ei hun efo'i bêl-droed. Gŵyl wedi ffeintio a sialc ar wal y garej oedd gan Alun i ddechrau, ond roedd yn rhaid stopio ar ôl i'w dad gwyno bod sŵn y bêl yn taro'r wal yn tynnu i sylw pan oedd yn siarad gyda'i klientiaid ar y ffôn. Felly, roedd wedi mynd i mewn i'r garej ac edrych drwy'r holl sbwriel i chwilio am y gôl gafodd ar ei ben blwydd yn 7 oed. Cafodd sioc fod y gôl mor fach, ond roedd yn well na dim. Roedd y dyddiau'n hir. Roedd Alun yn driblo'r bêl o gwmpas darnau o bren, ac roedd o'n cicio'r bêl yn uchel i'r awyr, ei rheoli'n berffaith ar ei ffordd i lawr, i dal ar ei ben, i frest a'i ben glin, cyn ei tharo i gornel y gôl. Ond heddiw, roedd wedi diflasu. Collodd ffocws. Daliodd Alun i ben glin allan i ddisgwyl y bêl, rhoiodd walop i'r bêl ac eith hi mewn i ardd y drws nesaf. Roedd Alun wedi eistedd ar y llawr a'i ben yn ei ddwylo cyn clywed sŵn gwydr yn torri. Rhoiodd ei ben rhwng ei goesau, neidiodd dros y ffens a mynd ar flaenau i draed i ardd Aunty Nancy i chwilio am y bêl. Cododd ei galon wrth weld bod y tŷ gwydr yn iawn. Aeth i fyny i'r patio a'i byls yn galed ag araf yn ei wddf. Roedd ffenest y parlwr wedi torri. O na, aeth Alun yn agosach. Drwy'r twll yn y ffenest, gwelodd Aunty Nancy'n sefyll ar y carped a gwydr wedi torri o gwmpas ei slipers. Alun bach, ti sy na, dwedodd. Doedd Alun ddim wedi siarad â hi ers talwm. Mae'n ddrwg gen i, Aunty Nancy, dwedodd Alun. Doedd dim pwynt gwadu. Ymhel i. O, reit, diar, mi ges i sioc, medda Aunty Nancy. Basa hi ddim yn bosib cael neb i drwsio'r ffenest yn y cyfnod clo yma, a byddai'n rhaid archebu ffenest y maint iawn. Mae'n bosib basa rhywun yn gallu rhoi byrddau pren dros y ffenest, basa hynny'n stopio'r gwynt ar glaw, ond basa dim gola dydd yn y parlwr. Efallai basa rhaid i Aunty Nancy fynd i gartre hen bobl. Aeth i as drwy Alun wrth feddwl am Aunty Nancy'n mynd i gartre hen bobl a llawer o bobl yn marw o'r salwch ofnadwy, a hynny yn syml, achos i fod o wedi cicio pêl yn galed. Sut ydw i'n trwsio ffenest, dwedodd Aunty Nancy. Mi allwn ni ffonio Steve y mab, ond mae o'n byw yn Scunthorpe. Mae'n iawn, meddai Alun, cyn meddwl. Mi na i drwsio'r ffenest i chi.
Gwenodd Aunty Nancy, ond doedd gan Alun ddim syniad sut i drwsio ffenest. Fel arfer, roedd yn gallu ateb problemau. Roedd hi'n hawdd cicio pêl, heibio 3 chwaraewr a golwr i sgorio gol. Pan oedd y bêl wrth ei draed, roedd o'n gallu rheoli hi. Ond roedd hon yn broblem wahanol. Roedd cannoedd o ddarnau gwydr ar y llawr a ffenest wedi torri'n racs. Doedd gan Alun ddim syniad sut i gael ei newydd yn ei lle. Penderfynodd ddechrau ar y gwaith. Yn gyntaf, aeth i'r garej i nôl brwsh mwyn casglu'r darnau gwydr. Yn y garej, gwelodd hen ffenestri plastig. Doedd dad ddim wedi mynd â nhw i'r ganolfan ailgylchu ar ôl cael ffenestri newydd. Roedd tai Alun ag Aunty Nancy yr un siap. Rhaid fod ffenest fasa'n ffitio. Aeth ar brwsh a'r haw fach yn ôl at y patio. Roedd Aunty Nancy'n dal yn sefyll yng nghanol y gwydr yn ei slipars. Ar ôl wythnosa o gadw 2 fetr oddi wrth bawb achos coronavirus, fasa'n rhaid i Alun fynd i mewn i'r tŷ ac i mewn i'r parlwr. Roedd yn teimlo'n rhyfedd iawn. Da chi'n gallu mynd i'r gegin am y pnawn, Aunty Nancy, gofynodd drwy'r twll yn y ffenest. Da ni ddim i fod yn agos at ein gilydd y dyddiau yma, yn achdan. Iawn, Alun bach, medda hi, a cherddodd yn ei slipars drwy'r gwydr. Ar ôl iddi hi fynd i'r gegin, dringodd Alun drwy ffram y ffenest a chlirio'r gwydr o'r carpad. Ond wedyn, roedd yn rhaid symud yr hen ffenest a rhoi'r un newydd. Yn ofalus, aeth Alun ar ben stôl i edrych yn iawn ar y ffenest. Yna, aeth allan i lawr drwy ardd Aunty Nancy yn mynd yn ôl i'r garej. Y tro hwn, edrychodd ar y ffenestri oedd yno. Roedd angen yr un fawr. Cododd Alun y ffenest a'i chario'n ofalus drwy ddrws y garej a dros y ffens. Roedd hi'n drwm iawn, ond cyrhaeddodd di Aunty Nancy'n saff heb dorri'r ffenest. Aeth hi mewn i'r parlwr. Roedd paned o de a bisgedi ar y fwrdd bach. Rhaid i'r gweithiwr gael panad, gwyddodd Aunty Nancy o'r gegin. Diolch, galwodd Alun, ond roedd yn teimlo'n ddrwg. Roedd yn gwybod y gallai drosglwyddo'r feirws. Faint di doed di rwan, gofynnodd Aunty Nancy. 15. Sgyn ti gariad? Tagodd Alun ar ei banad. Roedd hynny'n mynd i ddigwydd yr ha yma. Roedd o'n textio genod, wrth gwrs, ond roedd pawb yn gwybod na fasa hi ddim yn bosib gweld ei gilydd drwy'r ha, felly doedd dim pwynt. Ddim eto, meddai. Ychydig yn rhy dawel i Aunty Nancy glywed o'r gegin. Be? Nag oes. Wel, rwyt ti'n ifanc. Aeth Alun yn ôl at y gwaith. Aeth o gwmpas ffram y ffenest y tu allan a'r tu mewn i'r gwydr. Doedd o ddim wedi gwneud rhywbeth fel hyn o'r blaen. Roedd y gyllall yn galad ar ei fysedd a darna o blastig yn torri i groen. Roedd awr wedi mynd yn gyflym. Roedd amser o'r diwedd wedi cyflymu achos roedd o'n gweithio'n galad. Ym mhen hir a hwyr, tynnodd yr hen ffram a'i rhoi i lawr ar y patio. Ar ôl tynnu'r hen ffenast, roedd angen rhoi'r un newydd i mewn. Aeth dros y ffens i'w dŷ hun drws nesa a sylwodd i fam ei dad ddim ar Alun yn mynd i mewn a chwilio am stwff yn y cwpwr dan grisia. Safodd Alun yng nghanol llawr parlwr Aunty Nancy ac edrych drwy'r twll. Roedd o wedi blino erbyn hyn, i gorff yn brifo ac roedd o eisiau gorffan y gwaith. Roedd o'n poeni am esbonio i'w fam pam roedd ei ddwylo'n baent ac yn waed i gyd. 15 oed, oedd John a fi yn dechrau caru, fydd Aunty Nancy sydyn. Roedd hi'n ista ar stôl wrth drws y gegin. Doedd o ddim yn gallu deud wrthi hi am gadw'n bell. Plant oedden ni, ond oedden ni ddim yn gwybod hynny. Wrth y weld i rwan, mae'n anodd credu'n bod ni'n ddigon hen. Ond mi brodon ni 2 blynedd wedyn a chael hanner canrif hapus. Dwi ddim yn cofio John. 2 neu 2 oed oedd ti pan oedd o wedi marw. Hold on. Aeth Aunty Nancy'n araf i'r gegin a chododd Alun y ffenest newydd a'i rhoi'n ei lle. Edrych, meddai Aunty Nancy, a dangos llun i Alun. Fo'i hun, yn fach, gyda gwallt melyn a ffeil wrth i draed, gyda Aunty Nancy a dyn sal. Roedd John yn dipyn o ffwtsbolar hefyd, ac yn dda efo'i ddwylo. Roedd o'n arfer gwneud llawer o waith trwsio yn y lle yma. Aeth Alun yn ôl at ei waith, yn poeni mwy achos bod Aunty Nancy'n edrych arno. Cododd y ffenest, ac roedd yn hapus iawn pan ffitiodd y ffram yn daclus i'r twll. Ond aeth dros awr arall,
i dacluso'r gwaith. Cafodd Alun sioc i glywed cloc aur Aunty Nancy yn taro 5 o'r gloch. Edrychodd ar ei waith. Doedd o ddim yn berffaith, ond roedd yn well na byrddau pren dros y twll yn cael golau allan. Basai'n gwneud y tro nes i adeiladwr ddod i wneud job iawn. Dim ond sgriwio'r llenni nôl a basai adra erbyn swper. Wel, mae'n ddrwg iawn gen i eto, medda Alun ar ôl gorffan. Twt lol Alun bach oedd ateb Aunty Nancy. Taswn i'n cael fy ffordd, basa ti'n cicio pel drwy'r ffenest bob dydd. Mae'r dyddiau'n hir ac araf. Byddai dy allan y papur bob dydd cyn 10 o'r gloch. Ond mae heddiw, di mynd yn gyflym iawn. Biti, na fasa bob dydd yn mynd yr un mor gyflym. Dach chi'n gwybod be? Gofynnodd Alun. Dwi'n teimlo yr un fath.